Internet a lai-at bel huih thau hi lel in ah, tua tawh a taktakte ngah ngei lo ding hi hang. Na heh kei un la, huih thau ahihna kong telgen kul lai ahi. No hih lam pana lai hong at den keite pen huih thau pen sa taktak si zo lo in ah cimphawng a vasa kapna kineih, license zong neih khol lo ahi. Zogam a a kitawi taktakte pen Zo thau mah kici pah kingkeng in ah, humpi nangawn a kikaplupna ahi ve. Inn khat a khat ta pasal hih nak le kinei ahi ve. Tua le na cih dan no pen Zo thau dan ahi ve maw? Na pau pahpah ken la ngak phot in. Tua pen bang dia ken tuang ci thei ka hiam cih leh, no hih tak a bangzah takin pil in bangzah takin na siam zong uh a, i gam nusia mawk na hih tak ciang uh a, no metang pen Kawlgam a dia a manna om lo, no khia thei ngiat lo. Na paupau ding mah, huih thau mah tawh na kapkap uh kul. Ahi hang a, tua i Zogam ah bangmah thei lo mihai ciang na kokote un pen Zo thau nei ahi ve. Kawl kumpi mai-ah a khiat ding metang khat a man nei. Ama khiatna lamlam in me khat a zo ding. A khiat lohna lamlam in me khat a lel ding. Ko a gam a teng laite in tua nei kik kei ka hi ve aw sia. Khia ding hi mawk ahi ve. Ka Zo thau uh. Manpha. Kei zong Pa Lai Sam. Pa Lai Sam ci sia. Nang zong a kalkak bek hi na. Amah zong Pa Lai hi. Tua ciang a, i Zogam a om i cihte pen Zo thau tawh om uh hi na, metang a khia ngiat thei hi na. Lai i at takte tua lamte pen tawngtawng lo zaw ding, lungkimsak ding, na hehsak khak uh leh i thuak zawh dan kikhai. No Kawl kumpi thuak zo lo a, hih lamah a taimang hi na. Ko nak thuak zawh lo lai. A gilo zawm le zong om lai ding a ci lai hi na. I lungtang phat dan no lam tawh a kikhai lua, no haksa sa luan taimang khin. Ko tua haksa na sak mahmah uh, tua net sungah na tottot uh. Kawl kumpi ukna sungah tu dong tu kinkeng hi mawk ahi ve. Tua hi na, nainganzi i sepnop taktak le ei le ei hih bangah kitot lunglung ding hi lo zaw hi na. Thu khat peuhpeuh democracy a pen hoih i sak genkhuan om ahi ve. A taktakin gen ni ci leng no, a democracy gam sunga tengteng pen communist lungtang nei kei maw. Na that un tua Tedim a CNF teng peuh ci maw. Na thah nop leng ciah lel in gengen ken na tai dih ven. I thah nop taktak le gengen dih lo. Pai vingveng a thah dih zaw ve thah nop le. Tua in huih thau a gal kapkap tawh tai lo ding. Ken khatvei gamdang mun khat ah zong tua thu gen ngei hi. A tuamtuam tua dan bibik hong kigen mawk ahi ve. Ken bel bangci ka hiam cih leh lawmte aw, i hansan taktak leh khuaithum bu pen, khuaithumte kihon pawl pha deuh ahi ve. Tunpi khawng bel gol veva in ah, ahi hanga kihon pawl khol loin khatvei hong deh leh na ngah uh sam in, ahi a hong hon deh khol lo ciah kisi lo ahi ve. Khuaithum pen neu ciuciau napi in ah kihon pawl mawk ahih tak cianga va sukhial leng a hon a tanga hong buakin khuaithum deh a si kitam mahmah ahi ve, i khamtung ah maw. Tua pia mah hangsan mahmah in kilau ahi ve. Tua cianga singdawna khuaithum bu pen a nuai-ah i tate kimawl ialial hi. Pasal taktak i kisak leh a gal panin saili khawng tawh kap phei ziau pen baih lamin mun khat a bu va khak vang leh tua teng so dinga a nuai-ah i ta teng dehlum ding hi. Pasal taktak i leh gal kap lo dingin, ciah dingin, meisel khat bawl dingin ah a singkungah kahto dingin, i tate a deh thei nawn kei lo dia haltum ding. Ken tua pasal vai sangin ah a nuai-ah kei om kha kei tang cia a gal pana saili tawh kapkap leltak pen pasal vai sa kei. Tua hi-in ah i gam i lei i it taktak le i pilna i siamnate i gawmkhop ding hi. Hih lam i tun pen zong Pasian in i gam a dia hong tunsak hi. I gamah pilna kisam, hauhna kisam, siamna kisam hi hang. Tuate a taw dinga, tuate a va sin ding, a va ngah dinga, na nu na pa in Jesu bulphuh a khitui tak keuhkeuh a a thungetna pen tuailaite hih lamah Topa in ah hong tun hi-in ah, thu khat peuhpeuh nong gen dih uh ciangin i Jesu tawh hong gen kop unla, i biakna hong paulam un. Ei kipilsak lel ciangciang peuhmah tawh Zogam kici cikmah ta a ngah ngei lo ding. Pasian in lampi khat hong a Israel-te banga gam khat hong piak theih nading, ei mi sungah a pil mahmah maw, ahih kei kumpite migisak maw, bang hiam khat Pasian in hong hih kei buang leh ei sanga hat zaw i lawmten zong a vuai a tang tawh kum 55 a do pen tu dong amau lotlat zi kipia khat zong om nai tuan lo ahih teh, ei teng i internet lai at zo lai hi lai in amau na sim thei lo lai ahih cianga tua tawh ngah baih lo ding ih ciangin i gam a dinga na a sem nuam tenten i Zomi a veite pen tawngtawng lo zaw dingin tha kipia ding hiang khat le khat. Democracy gam ahih manin hoih i sak gen thei hiang. Tua ahih cianga Zomi kicih sang Chin ci leng met zaw ni a ci am le zong dawi dana muh ding hi lo. Aman tua idea nei ci leng a met zawk nang bang ahi a ciah kikum ding e. Na that un, na go un khawng mawk cih lo ding. Ganhing lo ngal go zong kici zenzen lai zong. Tua hi na, i gam i lei i it taktak le i Topa pau lai democracy gam ahih cianga no hih lam pan na ngaihsut uh cianga khat hong gen leng. A gentehna in ZCD bekbek bang vekpi a me kipia kei ding na sak uh leh hi lo hi. Democracy ahih cianga i taten zong amau ut pia ding, en zong ei ut pia ding. Tua dingin Tedim khuasung bekbek ah zong signboard namkim kisuang ta, NLD ta zong om, kumpi lam ta zong om, ZCD ta zong om, Kawlpi ah zong, Tonzang ah zong signboard kisuang dimdiam in me a khiatte a utna pen uh piak theih nading democracy in thu nei hi. No a democracy gam a tengten ah communist dan khat ahih kei leh socialist i deih lo, ahih kei galkap ki-ukna dan khat ah tua ci hamtang ding cih nong cih gega mawk uh leh na tenna gam uh democracy gam hi buang lo hiam? I lawmte gamtatna zong hong en zek un. Kei bang hi takah a zaipi nong ngaihsun un, Obama zong vom ngo lilek a kumpi ngah thei ahih teh. Ei zong hi takah i kim i kiang Zomi it nadingin midang teng muhdah nang lam kihanthawn loin Zomite pen namdangte tungah zong Pasian in ukna hong pia thei hi cih lam kihanthawn leng ni khat nite na tate uh pen America tamada zong suak thei ding hi cih ken um zaw ing. Tua ding pen me i ngah kul ahi ve. Hih Benete khawng na ci kei un la, ahih teh leh zong a minin na sam lel un. A tua pah photte pawl zong hi mi me i ngah loh nading. A min uh tawh amau kilawhna tawh na sam lel un la. Hih a Mangkang Mangvomte zong it sawm phot zaw ding, amau me tang en ngah ding, tua hi leh ei lian thei bek ding viang, ei me bek tawh ei bangci liat thei mawk ding. Tua hi teh ei minam itna hong deihna tawh namdang khempeuh muhdah dia kihanthot pen nainganzi taktak zong hi kei, biakna a zong hi lo hi. Na tate kiangah no unau ki-it un la, pa mate that khin un ci mawk leteh, pa khat dingin tua pen thuhilhna man hi ngei lo hi. Pa mate pil mahmah hi. Na hahkat mahmah kei uh leh amau hong dep ding hi. Ni khat niteh a sila suak ding hi uh teh. Amau sangin na pil zawk nang un tate aw, Pasian um un la hanciam un na cih leh pa hoih hi teh. Mudah uh, huate tawh kikhawl ngiat kei uh. Hua nam peuhmah a min zong lo kha vet kei uh. Khawng na cih leh thuhilhna hoih hi lo, pa hoih hi lo hi teh. Pa hoih na hih nop leh na tate mi tawh a gawl kitan nang khawng hilh lo ding. Mite itin mite lakah makai ahih nading tua i kihilh ding hi. Tua hi-in ah siamsinte kiang ko ka gen uh pen minam vai hi lo hi. Ki-ukna vai hi. Zomi pen ko na kip lua khin kisa, na koihkhia phot ung, na lai-at beh ding uh a cin kei leh ci phial ni maw sia. Tua zinga amau a vekang khah khin lo hi lai ahi ve. Ko Zomi saih pan en lehang tate aw, nak ei a lam nak gup lua dih ciangin Zomi it cih pen kei mai-ah hong phin kha kei un ci kai ve tua ni-ah zong. Tuni-a no mawtaw tawh hia Tuithang khuataw a gun pana mawtaw a na tuantohna uh ah kei tuni-a na mai uh a thugenpa pen ka cawpui eih pua in ah ka khe tawh ka khol tawh vial tampi tak Zomi a dingin ka na paina hi in ah tun no mawtaw tawh pai hi uh teh. Tua ciangin Zomi vei cih pen hong dem sawm kha kei un la. Ei Zomi saih bek pan en leng ei a lam kipsak dih teh tuni in ah i Zomi hihna zingsang lam koihkhia ding ci-in ka vek uh a pautek in Zomi ka hihna zingsang lam ka koihkhia phot hi ka cih zezen uh ahi ve. Nong mawhsak nop uh a gelh beh huai na sak uh leh tua bang na gelh le uh teh cik mahmah i Zomi koihkhia cih bang na cih nop khak uh leh ka cihna ahi ve. Koihkhia phot ko. Zomi ka hihna ka koihkhia hi ci-in tua khit teh minam dang khat in hih nam tawmno khat namdangte ukna sungah a om lingleng minamten Kawlgam tu laitak nainganzi luanzia zui in ah koici ngat le hoih ding hiam cih pen ei namdang khat in lungsim daitakah a gal ngaihsut hithiat dingin i vekin ah kibawl ni ei ci-in tua nizing pen ko Zomi bang ka paam ciat tua a na koih hi in a nitak lamte bel na tawmsa mung e. Tua zah dongah lungsim hoih tawh i muh theih nading ei saih lam bek panna i et leh uang lua pahpah hi ve. Tua ciangah ko thu hoih i muh theih nanga i minam bang na koihkhia phot zezen a ka kikup uh hi na. I tate pen ken amau sungah muhdahna guan nuam lo. College sang naupang in ni khat ni teh i gam uk dingte hi na. A kammal khawng uh zong a cian luat ding ken deih lo. Na that un na go un cih khawng a kam uh a gen ding ken phal lo hi. Mi khempeuh ki-itna dia Jesu hong si hi na. I lawmte zong Jesu in a sisan tawh a lei hi na. I it ding. Ei le ei zong ki-it ding, midangte zong it ding. Tua ciangin metangte ngah ding, democracy dana pai ding, ulian suak thei pan ding.